Inna fasadal qulubi, nyang geupeugah lam kitab Irsyadul Ibad, reuloh até nyoe an sittati asya, daripada enam perkara. Awwaluha yuznibuna biraja'i taubati. Nyan nyang jeuet keu reuloh até geutanyoe. Yang pertama adalah berani mengerjakan dosa karena mengharap taubat. Peubuet jih dosa. Cuba jih tagok. Singoh talakée idin. Eh? Hana peue, gaya peumurah ke? Eh? Singoh tatobat. Meunyoe tareumpok taubat. Kadang hana tareumpok taubat. Jadi, nyan reuloh até geutanyoe, reuloh rusak até geutanyoe. Karena berani mengerjakan dosa dengan harapan taubat, padahai hana tareumpok taubat. Wa yata'allamunal ilma wa la ya'maluna. Beuet meurunoe iéleumé, teutapi hana beuramal. Ya. Wa idza amilu, apabila beramal, la yakhlisuna, hana ikhlas. Beramal na, tapi peuleumah-peuleumah bak gob. Ya? Beutuléh nan geutanyoe apabila tapeugöt meuseujid. Nyoe na tajak u haji, na ladôm ureueng teujeuet, hai, pakon hana boh haji nan lôn? Neupike peue mangat that nyan? 8 thon kupreh daftar tunggu. Apabila na beuramal hana ikhlas, peuleumah-peuleumah bak gob. Nyang keujeuet lé geutanyoe dalam beuramal nyoe, bèk tapeugöt droe lagèe manok. Tapeugöt droe lagèe tabiat pih nyan, nyan toh manok. Manok inong, saboh itoh boh, ikeuteuk-keuteuk sikhan uroe. Boh binoe sagai rayeuk. Eh? Na bayi teungeut, bayi-bayi teungeut jaga. Nyoe na ureueng sakét, sakét gob, jadeh maté. Saboh itoh boh, sikhan uroe ikeuteuk-keuteuk. Nyan manok. Ih, geutanyoe lagèe pih nyan tapeugöt droe teuh. Kiban lagèe pih nyan? Pih nyan meureutôh itoh boh, hana karu. Eh? Hana karu. Hana riôh-riôh. Boh seureutôh boh, tapi hana riôh. Ih, manok saboh, tapi karu. Dalam ibadat leubeh-leubeh dalam urusan geutanyoe meuseudeukah, hana peureulèe teupeue lé gob. Tapi inoe kan di tareumpok ada lagèe nyan foto lom. Eh? Peuleumah lom. Peue lom seudeukah politik. Ata politik jih lagèe nyan, politik lam kulak na tarék. Politik lam anggôk na asék. Politik lam manok na iték. Politik lam jujur na burék. Nyang geutanyoe teungku meumuphom. Nyang ukeue ka trok keunoe calon gubernur, calon bupati jak keunoe. 15 goe balé-balé jaroe abu. Hah? Ipeue, ya, jak baron, ipeue ron, ben pati. Kon mandum. Ya, angkat. Wa yadfanuna mautahum. Nyang jeuet keu reuloh iman lom, yadfanuna mautahum. Mengubur oleh mereka itu akan orang-orang yang meninggal. Wala ya'tabiruna, hana icok iktibar. Geutanyoe inoe awak moto ambulan meusigoe. Tapi kon mandum. Awak keureuja palang merah. Buet angkot-angkot manyét. Ipeudong manyét, ipeudong moto isaré ureueng peue, keuluwarga manyét, yue seumayang, iduek inan. Nyan pih hana pike cit. Kana lagèe nyan. Na ladôm bak nyoe utoh meuseujid, geupeugah meuseujid. Hana geuseumayang nyan, nyan pih hana pike cit. Ami deh gobnyan utoh meuseujid ka geuseumayang, hana geuseumayang. Nyan ka geupeugah lom lagèe moto krok. Ikrok jalan, nanti hana ék di jalan nyan. Hah? Hana ék di jalan, moto krok mana jih lah, moto guleng, lheueh guleng jalan jih hana payah ék moto laén. Di utoh meuseujid bina jih lagèe nyan peugöt meuseujid, nyang geuseumayang hana. Oh, pajan cit geuseumayang lom. Meunyoe ka trok bak tingkat nyan hana geuseumayang, pajan geuseumayang lom. Nyan keujadian lagèe nyan meumandum, Teungku, hadirin nyang dirahmati Allah. Karena bisa membuahi kepada reuloh iman. Lôn tuan rasa nyoe pih ka poh 12. Karena droeneuh nyoe ka meugamba di nyoe, kan? Nyan malam nyoe tah-tah bah meunan yue ranjang mantong leubeh lé peuduek keudeh. Nyan ka meugamba di nyoe, ka meuganda, dumpeue meugamba. Hana, bubu hana mangat malam nyoe. Hari jih beukatrok rumoh. Ka nyoe lagèe nyan? Nyan bak kalender ka lheueh meucue mandum ka? Pakon neupeu peugah ka lheueh kurasa droeneuh? Meunyoe hana kurasa, pakon neupeu peugah? Sama jih lôn ngon droeneuh. Ilôn pih watèe minah di Samalanga jak buet panton, mangén. Teuingat deungon di Samalanga. Mangén. Tiga angén. Ketika tiga angén, ya, luak dua keudroe lom bak meuseujid Pasé. Dua inan. Eh? Duek. Puléh angén nyan. Eh? Memang teuingat geutanyoe. Tapi beuneuteupeu lé peugah lé Imam Syafi'i, "Safir tajid iwadan amman tufariquhu." Jak musafir, jak meurantau. Meunyoe ka tajak meurantau lé geutanyoe, tareumpok geulantoe ata nyang tatinggai. Meunyoe tajak ngon tangan kosong, eunteuk tawoe, eunteuk tareugam beuna asoe. Bèk susah-susah. Daleh pih nyoe na nyang dari Malaysia nyoe. Tapi awak Aceh. Awak lahé Malaysia. Abu Cik nyang pai lôn libong, hana kira. Malaysia. Mak Aceh, yah Aceh lahé tadi. Eh? Hana jiôh, Teungku. Neusaba, neusaba. Ilôn aneuk ilôn u Jawa, sigoe ék pesawat, nyoe kon transit Medan, transit Jakarta, nyan baru Surabaya. Dari Surabaya, dari bandara nyan 2 jeuem baru trok bak dayah. Hana jiwoe, 3 thôn jiwoe. Sinan keunoe, oh, sakét, ka sakét jih. Hah? Ipajoh bui, bui ipajoh lé awak Jawa, awak Jawa ipajoh tempe, jih ipajoh tempe cit. Aneuk gob ijak bak geutanyoe awak Jawa na ijak beuet bak geutanyoe, awak Malaysia na ijak bak Walid Matang Kuli. Iduek geutanyoe. Pakon ureueng nyoe Aceh hai taduek. Meunyoe kon tuboh hana meutuwah. Meunyoe kon tuboh hana meutuwah. Jadi, wasiat lôn, peusanan lôn bak droeneuh sigoe teuk, nyoe teumpat nyang beureukat. Eh? Droeneuh meuneupeue wajah Abu mantong ka jeuet. Eh? Nyang peutama, keu droeneuh adék-adék lôn mandum, lôn ulang sigoe teuk nyang na bak dayah nyoe, peue keuh nyang agam ataupun nyang inong, beu-istiqamah. Geutanyoe, beu-istiqamah dan beuneuyakin lé droeneuh. Na kata-kata hukama, "Ajhalun nas," kan hukum Imam Malik nyang peugah, "Ajhalun nas man taraka yaqina ma indahu li dhanni ma indan nas." Sebodoh-bodoh manusia, ureueng-ureueng nyang dikeubah sesuatu nyang gét nyang na bak droe, karena dianggap leubeh gét ata na bak gob. Geutanyoe ureueng mulia, ureueng beuet nyoe sesuai dengan hadis Rasulullah, "Idza marra muta'allim ala qaryatin rafa'allahu al-'adzaba arba'ina yauman fi tilkal qaryah." Tajak mantong bak saboh gampông, 40 uroe geurafah azeub ureueng nyang na lam kubu, gohlom tameudoa. Nyan hai inong-inong. Hah? Meunyoe meurumpok, linto droe teungku. Hah? Linto droe ureueng seumeubeuet. Droe ureueng seumeubeuet. Nyoe adalah méuh geutanyoe. Bèk tulak-tulak. Bèk. Jadi, sibodoh-bodoh manusia, ureueng-ureueng nyang ikeubah keuyakinan nyang na bak droe, karena icok ata bak gob. Dan geutanyoe dayah nyoe bèk minder. Bèk peugah-peugah hanjeuet, dumpeue beujeuet inoe. Ada bahasa-bahasa neumeurunoe cit. Bahasa-bahasa Inggris neumeurunoe, tapi bèk sampai tuwoe ramé. Bèk, meurunoe. "Kullu ma yastati'uhu ghairuka." Nyoe Imam Malik nyang peugah. "Yajibu an tastati'ahu anta." Peue mantong nyang gob jeuet, geutanyoe pih harôh jeuet. Beujeuet tu. Pakon gob jeuet ni? Pakon gob jeuet hafai hadis? Musoh peurawi. Geutanyoe beujeuet cit. Tapi geutanyoe dayah nyoe beujeuet tapeugöt jeumbatan, nyan hana urusan. Nyoe geutanyoe ureuëng dayah kiban cara beujeuet tapeugöt tutoe, nyan bèk na pike droeneuh. Nyang meunyangkut deungon agama, gob jeuet jih. Hafai Quran, hafai hadis, itu beujeuet jih. Apa? Ya. Karena pendidikan agama nyoe harus bergerak secara dinamis. Hah? Berjalan tiada henti-hentinya untuk mengontrol kemajuan zaman. Karena geupeugah, "Al-Islam la yatba'uz zaman." Islam tidak mengikuti zaman. "Wala huwa yafutuhu zaman." Islam hana ketinggalan zaman. "Walakinnal Islam yar'i taqaddumaz zaman." Tetapi Islam nyoe memelihara kemajuan zaman. Kiban muphom Islam tidak mengikuti zaman? Islam tetap lagèe Islam. Kon Islam, kon zaman nyang mengatur Islam, tapi Islam nyang mengatur zaman. Maka lé Imam Ghazali neupeugah, kita selalu menyalahkan zaman. Sabe lé geutanyoe manusia nyoe tapeusalah zaman. Padahal zaman tidak pernah bersalah. Nyang salah peue cit? Geutanyoe nyang salah, tidak tahu memanfaatkan zaman. Mungkin masa kamoe beuet, masa Abu Cut beuet beda ngon droeneuh, suasana jih. Suasana jih beda. Tapi lam beda-beda nyoe, nyang tujuan pokok geutanyoe hanjeuet gadôh. Udeb maté geutanyoe ateueh akidah Asy'ariyah Maturidiyah. Nah, hadis Rasulullah, "Allimu auladakum," ajarilah anak-anak kamu, "fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum wa li jaili ghairi jailikum." Didiklah anak-anak kamu. Peurunoe aneuk. "Fa innahum makhluquna," aneuk nyoe geuciptakan bak zameun nyang kon zameun geutanyoe. Udeb jih beda ngon zameun geutanyoe. Dan masa nyang beda ngon masa geutanyoe. Maka geujak jok droe lé ureuëng chik nyoe keunoe. Geujak jok lam dayah. Kareuna teumpat dayah nyoe teumpat nyang göt. Meunyoe meuninggai teungoh tabeuet, pahala syahid. Maka bèk neuplueng-plueng. Nyoe biôh sakét kawoe. Biet-biet hana meutuwah tuboh. Beusakét di keudè. Di mak pih lagèe nyan cit, ka jak saweue lé, siuroe lhèe goe jak saweue. Lagèe nyoe lôn ureueng saweue bujur. Payah peugah, bèk lé pih meunenen ka rayeuk, malèe. Peue mantong pih nenen. Ilong lagèe nyan cit bujur deh. Ka trok lé, oh han tabi, lagèe nyoe jeuet peutalèh keu corona. Protokol kesehatan. Ha, prokes. Ha, Banda Aceh zona merah. Ka keuh hanjeuet meurumpok. Hai dah pike hanjeuet manja-manja that. Geutanyoe beuet cit hanjeuet manja-manja that. Nafsu nyoe payah talawan. Itu kan ada baca Dalailul Khairat. Eh? "Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir ridha'i wa in taftinhu yanfatimi." Tamsil nafsu lagèe aneuk miet nyang mantong piep susu bak poma. Meunyoe hana talah, yoh masa ubit dipeulanjut sampoe tuha. Lawan adoe meutuwah. Kurangi tidur, kurangi makan, insya Allah jeuet keu kitab. Bak saboh uroe Abu Lamno, Abu Lamno, Abu Budi almarhum, neujak u Lhèe Titi, lôn ka lôn beuet Lhèe Titi, lôn cupet-cupet Abu Lamno. Lôn tanyong bak Abu Lamno, "Abu, kiban cara beujeuet keu kitab?" "Oh, hana payah neupeugah Abu. Awamé beujeuet neuhafai, huköm isim beujeuet, i'rab luwa dalam beujeuet, Jarumiyah beujeuet. 35 boh bab nyan beujeuet neutasreh mamandum, jeuet keu kitab." Nyan sagai. Cuma itu ka teulat mulai tu. Jadi awak-awak baru keu nyan nyang terapkan. Nyan terapkan. Insya Allah, dayah nyoe berkembang, Ahlussunnah wal Jamaah tetap berkibar, tetap jaya di bumoe Aceh nyoe. Salah saboh dayah nyang jeuet keu benteng Ahlussunnah wal Jamaah, yaitu dayah geutanyoe Darul Huda.